Гү шарадай онтохон. Шандаган мэлхэй хоёр. Нэгэтэ хэнтнай эгээ түргэн ойн талмай тойрон гүйхэб гэжэ шандаган мэлхэй хоёр арсалдаба ха. Мэлхэй аалихан ябажа эхилбэ. Харин шандаган һөөг бургааһад соо хэбтэхэдээ, энеэбхилбэ. Яара, яара, мэлхэй, би заабол шамайе хүсэхэб. Тиигэжэ шандаганай наадалжа байхада, мэлхэй аалихан ябаашье һаа, зорилгодоо хүрөөд байгаа. Шандаган түргэн гэгшын хойноһоонь гүйбэ, харин орой болошоод байгаа. Тэрэ гүйжэ шадахашье һаа, хэбтэжэ байгаа һаа, мэлхэйдэшье хүсэгдэжэ болохо гэжэ мэдээгүй байба.